Issin TV. Nnan-d at zik. Uqbel ad nebdu, ur tettut ara ad ɣ-tunkurajim s les abonnements, d les j'aime, d les commentaires, i wakken ara nkemmel deg ubrid-agi. Tanemmirt. Nnan-d at zik, lmeḥna n tyaziḍt ur nessuṭuḍ. Zuɣer-iyi ur ttmettateɣ. Kul tizi tesṭilli-yas-d. Nekk aqerruy-iw d aferḍas. Ɣliɣ deg rebbi-k, jber-iyi. Am aman isemmaḍen deg unebdu. Leḥsan yezzuzur iɣsan. Yella-d deg wawal, am umenzu n lexrif. At lxir bxir, nekkni akka ay axir. D ayen i ken-islexsin i ɣ-iseḥlullin. Illa wi ikemzen, illa wi ineggzen. Amergu d tacriḥt ilhan, aẓerẓur d taffa yeɣsan. Anda nwiɣ tafat i ufiɣ lehwa tekkat. Qbel ad k-issineɣ saḥeɣ, tura jerrbeɣ-k rtaḥeɣ. Tettaru tezdayt ttmer. Lḥaḍer yeḥḍer, amsafer itbeɛ-it ccek. Iffeɣ-iten am win i d-irḍan di tmeɣra. Ur ičči seksu, ur inezzeh ṭṭbel, ur icḍiḥ. Am win i yewwi wasif d asawen. Am win yeṭṭfen deg waman. Am win ittsuḍen iɣed neɣ iɣiɣden. Axxam d axxam-nneɣ, aqjun isseglaf fell-aɣ. Ayen immeččen yebleɛ, ayen i d-iqqimen yenfeɛ. Adrim yuɛer i usisi, acemma ad yefsi. Cci mexluf. D acu ara d-tawmeḍ di lkanun, d iɣiɣden? Nnan-as i uderɣal: "D acu i tebɣiḍ?" Inna-yas: "D tafat." Efk-as i uydi aclim, ad ičč neɣ iqqim. Ccɣel-agi d adrar fell-i. Tettban ṣṣaba n yimɣi. Am win yettnadin iẓuran deg tagut. Yuɣal lebḥer d aqerqar. Igenni ur yerfid, lqaɛa ur tesseblaɛ. Am win isɛan azrem deg uɛebbuḍ. Akken i k-izwar, ad k-yugar. Ɣas akken lhan wayetma-s, netta d asalas alemmas. Liqrib d nekkni i iqerben, lɣella ččan-tt yeɣriben. Ddiq jjiq, iɛeggalen ur neḥdiq. Taqcict ma tedder tenfeɛ, ma ulac timeqbert tewseɛ. Am ibawen f lluḥ, wi grurben iruḥ. Win ixelqen lerwaḥ, isɛedlen ledwaḥ. A tamɣart am tfawtin, eǧǧ axxam i tmawlatin. Tif llaẓ wala yir imensi. Nnig ubrid, ddaw ubrid, leqrar d abrid. Tameṭṭut iḥerrzen, xir n tyugwa ikerrzen. Axxam mebla tamɣart, am urti mebla tadekkart. Tameṭṭut lɛali tettban f urgaz-is. Axxam d axxam-is, ṛṛay d ṛṛay-is. Argaz ikerrez, tameṭṭut tḥerrez. Ma yeggul urgaz deg-k, tselkeḍ. Ma teggul tmeṭṭut deg-k, tḥeṣleḍ. Tafruxt d tafruxt, ma turew d tayaziḍt. Aɣerda d amcic i d ddebb-is. Awer ikkes Rebbi amcic f iɣerdayen. Amur n yizem. Win yuraren d dadda-s ittru-ten-d. Argaz am tkermust, ar daxel d aẓidan, sufella d asennan. Ittak-d Ṛebbi irden i yir tuɣmas. Ittneqlab am tata. Ittɣim ukurdan di teḥma. D amḥaddi i tent-yettaɣen. Yewweḍ lḥedd ɣer tilas. Aceyyeɛ d areyyaɛ. Argaz d targa, tameṭṭut d agelmim. Issin.